Azul merra fell-awen, aql-aɣ srid dagi zdat la boutique la JSK, dagi Tizi Uzzu, d-illa ufetḥ-is ass-agi. Gar-aneɣ Zahya, yiwet nḥemmel tarbaɛt n la JSK mliḥ. Tettazzal aṭas ɣef izerfan. Ad m-d-nini azul fell-am. Ass-agi nemlal dagi, aql-ikem deg la JSK. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi ɣef umaynut-agi n la JSK, tikkelt tamenzut i d-yellan di la marque Azul. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi dagi ɣef la JSK? Acu nniɣ, azul fell-awen, tanemmirt-nwen i yal win i d-yusan ass-agi i wakken ad fetḥen, mačči la boutique i s-nsemma nekni, d amkan anda i ttemlilin wulawen, d amkan anda i nettrespiри, am akken ad truḥeḍ s axxam n Meɛtub Lwennas, neɣ ad truḥeḍ ar dagi, nekni, JSK d asirem, JSK d tayri-nneɣ, JSK d lferḥ-nneɣ, JSK d axxam-nneɣ, JSK mačči d abalu. Ttwalin-t medden ahat d abalu, nekni ur nettwali ara d abalu. JSK d asirem n Leqbayel, JSK d nnif n Leqbayel, JSK d l'histoire n Leqbayel. Am akken ad d-thedreḍ ama d Meɛtub Lwennas, ama d JSK, d azamul n teqbaylit. Ass-agi nruḥ-d i wakken ad nwali la boutique-agi s lferḥ d ameqqran, parce que tuɣal d amkan anga ttemlilin wid iḥemmlen aṭas JSK. Aladɣa teẓriḍ akken azekka ad ruḥen. Ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, wa d-nawi, ad tt-id-nawi ncallah, la coupe. Ad nawi la coupe tayeḍ. Akka, JSK mačči d tikkelt tamenzut neɣ d tikkelt tis snat, akken teẓram 20 sna-agi, 2001, 2002, 2003, ur telɛib ara, depuis, ur telɛib ara la CAF. Tous les problèmes, tous les clubs sɛan les problèmes, mais JSK d lḥaǧa nniḍen, parce que JSK telɛeb contre tout le monde, contre le gouvernement, contre l'État, la mafia-agi yellan deg ubalu, la mafia yellan di le sport algérien. Akken teẓram, xedmen-as-d uguren au maximum. L'essentiel ad teɣli, mais JSK, akken d-qqaren, s nnif-is, s lḥerma-ines, s les supporters-ines, s Imaziɣen anda ma llan, i tt-yessutunin, ula d Rebbi yedda yid-neɣ, axaṭer wamag atan teɣli. Wamag ulac wid yellan ara mgal n JSK. Ɣef annect-agi, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-iffeɣ atmaten-iw akk dagi. Nekkini, lferḥ-iw ameqqran, ameqqran. Ncallah ad d-tuɣal JSK s la coupe. Wa nefreḥ, wa nsuɣ, wa d-nini acu nebɣa. Combat continue, pouvoir assassin, j'assume. Vive JSK, vive Meɛtub. Tamaziɣt ass-a azekka. JSK d nnif d lḥerma n teqbaylit merra. Tanemmirt-ik a gma. D acu i tzemreḍ ad tesɛeddiḍ d tiɣri, ahat i wid yebɣan ad ɛawnen la JSK, ad d-asen ar dagi daɣen, axaṭer llant même des robes kabyles akka pour femmes, ama c'est des maillots akka pour la JSK. Lemɛawna daɣen ur yettagi. D ayagi uɣur d-nruḥ, ata tettwaliḍ, wagi d l'exemple kan ara k-id-fkeɣ. Yeffeɣ-d winna n Tiwizi, uɣeɣ-d am nekk am medden, parce que tella tayri-nni n JSK, i wakken-nni ad as-nefk afud i JSK, d annect-nni i ɣ-d-yewwin ar dagi, mačči d tiqendyar n Leqbayel i ixuṣṣen deg iberdan, sɛiɣ acḥal les tenues n JSK, mais i ma ad aɣeɣ dagi, idrimen ad ruḥen direct ar club, parce que ad twalim l'état-agi, le club-nneɣ ulac tadrimt, ulac, ulac, s wacu ay ileḥḥu acḥal ayagi, wagi ad tafeḍ ixelleṣ-asen l'hôtel, wagi ixelleṣ-asen l'avion, wagi ixelleṣ-asen lmakla, d ṛṛuḥ n Leqbayel. Xaṭer lukan ulac tadukli gar-aneɣ, ay le club-agi atan yeɣli, ad as-nefkeɣ tiɣri i medden irkelli. Zemreɣ ad d-aɣeɣ atriku anda yella, ulac anda yettuzra, ma ad d-aɣeɣ dagi, xaṭer ẓriɣ tadrimt-nni ad truḥ ar le club, ar win ḥemmleɣ akkenni, ar tmaziɣt-nni, ar nnif-nni n Leqbayel. Parce que ma yiwen ma telɛeb JSK, mačči d le sport, mais d nnif n Imaziɣen merra, d nnif n Leqbayel anda ma llan, d annect i ɣ-d-yewwin i wakken ula d nekkni ad naɣ ayen yellan, mais neẓra belli kan i wakken ad nɛawen le club. Tanemmirt. Tanemmirt-im, mi tefkiḍ awal sɣur la chaîne Rivna TV. Tanemmirt.